Nom Äerdbiewe mat enger Stäerkt vu 7,0 op der Riichterskala op Haiti hu sech vill Rettungsekippen aus aller Welt op de Wee gemaach. E Spriecher vum Aussenamt huet erkläert, et wiere schonn 8 Rettungstruppe mat insgesamt 260 Mataarbechter op der Plaz am Asaz, dorënner och d'Ekippe vu Lëtzebuerg. Eng 30 Länner hunn dann och hir Hëllef zougesot an dat däitscht Rout Kräiz wëll e Freiden e mobilt Spidol op Haiti fléien. Iwwerdeems ass de Loftraum iwwer Haiti total iwwerfëllt. D'autoritéiten hunn d'USA an aner Länner gefrot, einstweile keng weider Fligeren op Port-au-Prince ze leeden. En US-Militärfliger an 10 aner zivil Fligeren hu stonnelaang iwwer Haiti gekreest an drop gewaart, datt aner Fligeren d'Landepist fräimaachen. No 3 Joer Fëmmverbuet a Restauranten wëll de Gesondheetsministère d'Zigaretten an den Damp och aus de Caféen, Bistroen an Discoe verbannen. Dëst trëfft zu Lëtzebuerg awer éischter op gedeelte Meenungen. D'Horesca mengt, datt e Wiert oder Proprietär vun engem Café selwer decidéiere soll, ob a sengem Etablissement weider gefëmmt gëtt oder net. Grad elo zu de wirtschaftlech méi schwieregen Zäiten, wou och den Ëmsaz an de Caféë méi erofgaang ass, kéint esou eng Reegelung nach méi schlecht Auswierkungen hunn. Wien nach net weess, wou en an dësem Joer seng wuelverdingte Vakanz wëll verbréngen, dee ka sech dëse Weekend op der Foire Vakanz um Kierchbierg inspiréiere loossen. D'Vakanzefoire ka sech mëttlerweil zur gréisster Tourismusplattform an der Groussregioun zielen. D'Foire ass an der Luxexpo um Kierchbierg vun e Freiden uns tëschent zwou an 21 Auer, e Samschden a Sonnden dann all Kéiers vun 9 bis 7 Auer owes. Erwuessener bezuele 5 Euro Entrée, fir d'Visiteuren ënner 18 Joer ass d'Foire gratis.